phaimaya. Chini je borok nangmung, a borok abo bai sina siya. Aboni bagwi no chwng choba khai. Tiprasa long live! Long live! Nugwi man tongkhna chini MLA sir Chittaranjan Debbarma tongo, chwng bo bai bo o Kokborok kokno Roman script ni je sanmung tongmani a sanmung tei khaijaknani kok salaiano. Tongya, tongya. Sir, Kokborok kok tamoni bagwi nangkuk Roman script khlainani? Kokborok kok tamoni bagwi nangkuk Roman script khlainani? Roman script bai Kokborok kaham khlai swi mano. Kokborokni uchcharon wngo. Kokborok kokthai bai supiriwi swi mano. Je hai khlai chwng sanani muchungo, swinani muchungo swi mano. Abo tai mungsa script bai, Devanagari script bai wngya, Bengali script bai wngya, chwng Bengali script, Devanagari script no naislemani kok ya. Chini Kokborok no chwng kaham khlai swi mannani, joto borok swi mannani, swrwngnai rokbo swi mannani, abo se kok. Aboni bagwi, Kokborokni bagwi Roman script naio. Abo chwng 1967 ni simi Kokborokno Roman script bai swinani bagwi chwng naimani. Jephuru recognition rikha 1979, aphuruno rinani tongmani riliya. Tabuk prai 80 bochor rok wng thangkha. State government abono dakti dakti rinani bagwi chaituknani tongmani, borok abono twi thwnglai tongo. Hwnkhe chwng aboni bagwi tini tewisa jotono phan thonwi nokhok le recognition rinani bagwi, Roman script bai swinani bagwi recognition rinani bagwi, oboni bagwino tini rally. Sorkarni thani chini kobokmung tongnai leryawi o khipino Roman script no Kokborokni bagwi, Roman script no Kokborok swinani bagwi, Kokborok no Roman script bai swinani bagwi dati dati yapri romdi hinwi chwng sorkarni thani koyu. Abo se kok hwnkhe. Hambai sir. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर एंड धर्मानगर।